Ragnheiður, velkominn í Vital hjá okkur. Takk fyrir það, takk fyrir að hafa bjóða mér. Já, það er prófkjör framöndan núna í ykkur sjálfstæðismönnum í Suður kjördæmi. Þú býður fram til þess að leiða listan. Hvernig leggjast þessar kosningar í þig? Þetta leggst mjög vel í mig. Prófkjörið er núna 27. janúar og ég er að sækjast eftir að fá umboð til þess að leiða listan áfram. Ég hef verið oddviti sjálfstæðismanna í Suður kjördæmi núna þetta kjörtímabil, síðastliðin 4 ár. Þetta hefur verið skemmtilegu tími en hann hefur verið einkennst af varnabaráttu og nú kannski komin tími til að maður fá að fara að spila sóknabolta og það sem við stefnum á. Þið alltaf eru búin að vera í stjórnarandstöðu á þessu kjörtímabili, það væntanlega svolítið öðru seldur en að vera í stjórn? Já, það þessi varnabarátta sem ég að tala Við höfum ekki haft dagskrárvaldi á þinginu og höfum þurft að vera að verjast meira ákvörðunum í sjávarútvegsmálum, í orkumálum, hérna varðandi atvinnuuppbyggingu hér á Suðurnesjum, í öllum þessum málum sem að núverandi ríkisstjórn hefur sett á dagskrá. En við höfum gert þetta öðru sem við höfum fengið að ráða og ég vona svo sannarlega að kjósendur velji nýja stjórnastefnu hérna í apríl. Já, Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið að sæki í sig veðrið eða marka má skoðanakannir. Finnið þið fyrir meðbyr í flokknum? Við finnum fyrir meðbyr, en pólitíkin er ofboðslega, hvað var að segja, þetta er svona eins og dýr sem þú ert að kreista og það fer í allar áttir. Allstaðar það sem ég kem núna, þá finn ég fyrir pólitískum áhuga, eða sem sagt, fólk er miklu pólitískara. Það tala við mig um allt sem að betur mætti fara og allir hafa skoðanir, en samt erum við að glíma við það að það er ekki áhugi nægjulegur á stjórnmálum. Hann hefur ekki verið minni í langa tíð og við erum að reyna að herja fólk að koma með okkur í baráttuna, taka þátt í prófkjörum og hjálpa okkur að stilla upp til þess að fá byr í seglin. Og það er kannski vegna þess að síðastliðin ár hafa einkennst af árangursleysi, það hefur verið mikil átök og fólk er búið að fá leið á þessu. Þannig að það er okkar núna að skapa traust og trúnað í samfélaginu og fá fólk til fylgis við okkur. Það er svo mikilvægt að koma hér á breytingum og breytum vinnubrögð, gera hlutina með réttari hætti, vil ég segja, heldur en hefur verið gert og fá alla borðinu. Forgangsraða rétt, einbeitt okkur að því sem að skipti máli en ekki að vera að breyta stjórnarskránni í ágreiningi þegar svo margt annað liggur fyrir, svo ég nefni eitt dæmi. Mm-hmm. Ef við tölum aðeins Suðurnesin, hér alltaf hefur ástand verið einna vest á landinu, atvinnuleysi að hæsta á landinu. Ríkisstjórnin kom hingað og hélt ríkisstjórnarfund 2009. Hvernig finnst þér ríkisstjórnin hafa staðið sig í málefnum Suðurnesja á þessu kjörtímabili? Ætli sé ekki einfaldast að lýsa því með því að segja að þetta hefur einkennst af brostnum loforðum. Það hafa verið miklar yfirlýsingar, þessi fundur sem hún nefnir í Víkingaheimum, hann átti að vera boðberi nýra tíma en það hefur fátt eitt gengið eftir af því sem þar var lofað. Það eru svo mörg tækifæri hérna á Suðurnesjum og það er bara algjörlega óásættanlegt að það sé tíundu hver einstaklingur sem gengur hér án á atvinnu. Tíundu hver einstaklingur sem að vill vinna og fær ekki atvinnu við sitt hæfi þrátt fyrir það að við erum hér með öll tækifæri og við erum með sveitarstjórnir hér á öllu svæðinu sem hafa lagst á eitt við að undirbúa jarðveginn þannig að við getum byggt hér upp atvinnu. Við erum með frábæra höfn, við erum með flugstöðina, við erum með ferðaþjónustu, við erum með allt til alls. Og nú þarf bara að fara að spýta í lófana og ég er mjög óánægð með hvernig fram hefur komið við okkur Suðurnesjamenn á þessu kjörtímabili, hvort heldur sem að það er með hvernig lofar það verið svikin varðandi til dæmis verkefni svo Helguvík. Við erum með fjárfestingasamninga þar sem að ríkisstjórnin skuldbatt sig til þess að gera allt sem í hennar valdi stendur til þess að greiða fyrir þessari fjárfestingu og við vitum hvernig það er þó að séu auðvitað fleiri atriði líka sem hafa tafið það mál. En svo líka í Víkingaheimum þá er lofað að gera mikla gangskur í menntamálum á Suðurnesjum og við fundum það að það var engin innstæði fyrir því þegar við vorum að berjast hér núna í fjárlagagerðinni fyrir jól fyrir því að fá aukið fjármagn til Fjölbrautaskólans. Það var einungis á síðustu metrunum þegar miklu þrýstingi hafði verið beitt og tók mörg samtöl og mikla samfæringu að ná þeirri fjárveitingu. Þannig að það hefði verið hægt að gera betur og við munum gera betur. Hvað munið þið gera? Hvað er að fyrsta sem að þú sem fyrsti þingmaður Suðurkjördæmis hugsanlega myndi gera fyrir þetta svæði ef að þú ert í ríkisstjórn á næsta kjörtímabili? Ég myndi beita mig fyrir því að þetta stærsta verkefni sem að bíður hér í startholunum verða veruleika. Og ég held að ef að allir sem að því verkefni koma
bæði opinberir aðilar og einkaaðilar leggist á eitt og sýni það í verki að þeir standa á bak við þetta verkefni heilshugar að þá munum við koma því í gang. Það þarf að fá aðkomu orkufyrirtækjanna, það þarf að semja orkuverðið en það er margt annað sem að liggur að baki og traust og trúnaður stjórnvalda og stuðningur við verkefni þessu tagi skiptir miklu máli eins og hefur sýnt sig á þessum fjórum árum þegar sá stuðningur hefur ekki verið fyrir hendi þá hefur það valdið töfum sem að bæði á fjármögnun vegna þess að við erum komin í þá aðstöðu Íslendingar í fyrsta sinn í áratugi að hér litið til pólitískt stöðuleika og það er komið pólitískt óþægind álag á fjárfestingar sem að hinga til lands eða koma eins og fólk treystir ekki að vera staðið við gerða samninga. Við munum leggja okkur fram við það að gera umhverfi hérna þannig að það sé hagstætt fyrir fjárfestingu, það sé hagfelt fyrir þá sem vilja koma hingað og hætta sínu fjármagni og leggjast af alefli með sveitarstjórnarfólkinu hér í það að skapa störf, verðmætstörf sem að verða okkur öllum hérna til hagsbóta. Já, út af náttúrulega með málverði í Helguvík sem að gæti verið mikið lyftistöng fyrir svæðið í heildsinni. Það er það og það er ekki bara álverið sem slíkt, það er allur afleitur iðnaður sem að frá því stafar. Það þarf að fæða starfsmenn, þannig að það skapast störf fyrir fólk í veitingabransanum. Það þarf að það eru verkfræðingar, það eru iðnaðarmenn, það eru alls konar afleitur störf sem skapast sem að yrðu gríðarlega mikilvæg fyrir þetta svæði hér. Við erum líka að sjá fleiri framkvæmdir, til dæmis upp í flugstöð verða veruleika og athygli mín hefur verið vakin á því að það eru áhyggjur hér á svæðinu að verktakar hér á Suðurnesjunum fá ekki tækifæri til þess að bjóða í þau verk og ég er að skoða það mál og mun beita mig fyrir því að svo verði ekki. Þar er annað atriði sem yrði algjörlega óásættanlegt ef að það eru 2 milljarða króna framkvæmdir að fara í gang hér á svæðinu og iðnaðarmönnunum er keyrt eftir Reykjanesbrautinni. Við höfum ekki sett okkur við það. Nú var í þinginu þessari auku samþykkt ný rammaáætlun. Hvaða áhrif hefur hún á svæðið eins og Suðurnesi? Hún getur haft áhrif á Suðurnesina því leitunum til að það er ekkert að fara neitt nýtt í gang í orkuöflun í Vatnsafli miðað við þessa rammaáætlun. Nærri Þjórsá er ekki að fara af stað, hún er sett í bið. Góðu fréttirnar fyrir þetta svæði eru kannski það að Reykjanesi var látið í friði, það er í nýtingaflokki, en það er ennþá eftir mikil vinna þar, þetta tekur tíma og það eru rannsóknaboranir í gangi. En það er þó allavega jákvætt að það var ekki hrófla við því faglega mati sem að verkefnastjórnin gerði varðandi Reykjanesi. En það er áhyggjuefni, sérstaklega þegar við erum með álver hér sem að býður að það hefur tafist að afla orkunar og þessi rammaáætlun er ekki að flýta fyrir því ferli. Ykkur hafa áhyggjur af því að hér verði einfaldlega svæði sem verði virkið og mikið, þetta litla svæði sem Suðurnesin er? Ég hef ekki áhyggjur af því vegna þess að hagsmunir orku, þeirra sem er að nýta orkunar, eru fólknar í því að nýta orkunar með sjálfbærum hætti þannig að fjárfesting þeirra sé tryggð til lengri tíma. Og ég trúi og treysti mönnum eins og Albert Albertsson í Hitaveitu Suðurnesja eða HS Orku, sem er okkar einn helsti sérfræðingur á þessu sviði og hans félögum til þess að meta þetta og það verður ekki farið í það verður ekki tekin eins grefað óyfirveguðu máli. Vegna þess að það að þessir kostir fara í nýtingaflokk, það er bara fyrsta skrefið af 17-18 skrefum sem þarf að taka, það eru skipulagsmál, það er umhverfismat og allt þetta sem á eftir að fara í. Það sem er jákvætt við þetta er að nú eru heimilaðar tilraunaboranir og fyrirtækin geta rannsaka svæðið og það eru allir að vilja gera það með þeim hætti að við getum bæði nýtt og notið þeirra náttúru sem er svo dásamlega þarna út á Reykjanesi. Við færum okkur yfir í aðra náttúruauðlind, það er sjávarútvegurinn. Hann alltaf er gríðarlega mikilvæg fyrir samfélagið hér á Suðurnesjum. Breytingar hafa verið talsverðar umræður og breytingar á sjávarútvegskerfinu á þessu þingi. Hvernig fara þessi mál fyrir þig? Ég hef mikla skoðanir á þessum málum og ég er mjög andvíg því sem að ríkisstjórnin hefur verið að knýja í gegn á síðastliðnum árum
og þeirri, ekki síst með tilliti þeirra óvissu sem hefur skapast í sjávarútveginum. Það hefur verið að umbylta því kerfi sem við höfum haft, ekki með aukna arðsemi, aukna arðsemi að leiðarljósi sem að mun nýtast samfélaginu í heild, heldur er þetta pólitískar hugsjónir sem að varða knýja í gegn loksins þegar þetta fólk komst til valda. Og þetta er gert að þrátt fyrir það að allir umsóknaraðilar, allir sérfræðingar hafa skilað mjög neikvæðum umsóknum og þetta er knúið í gegn af einhverju heift og hugmyndafræðilegri baráttu sem að á ekki að líðast á þeim tímum þegar sjávarútvegurinn er að mala okkur gull. Mm. Það hafa verið hagstæðsskilyrði og við höfum átt að vera að glíma við þá erfileika í öðrum atvinnugreinum sem að við höfum staðið frammi fyrir. Það veiðileifagjald sem að búið er að samþykkja er alltof hátt og það er sett á með þeim hætti að það endurspeglar ekki afkomu fyrirtækjana þannig að núna standa velrekin fyrirtæki frammi fyrir því að geta ekki farið í fjárfestingar, geta ekki farið í að ráða fólk og bæta við fólki vegna þess að álögur ríkisins eru orðnar og miklar og við sjáum þetta til dæmis inn í Grindavík. Þar eru frábær nýsköpunarverkefni að fara af stað. Vísismenn og Þorbjarni eru með verkefni sem kallast Kolland, þar sem þeir eru að fyrst og síðast að auka virði sjávarútvegsins. Taka þorskinn, staðinn fyrir að við fáum 1500 kall fyrir hvert þorsk í dag, þá ætlar að vinna allt sem að þorskinnum til eru og stefna því að fá 5000 kall út úr hverjum fiski. En til þess að þetta verða veruleika þá þarf að rannsaka og það þarf að setja peninga í rannsóknir og þróun. Þegar þú ert að borga, þú stendur frammi fyrir því hvort ætla ég að fara í þessa fjárfestingu eða borga skattinn, þá er auðsjáanlegt að þú borgar ekki, notar ekki sömu krónuna tvisvar. Þannig að þetta mun draga úr fjárfestingu og hafa mjög óæskilegar afleiðingar sem að verða til þess að færri störf skapast og minni verðmæti verða til og það er mjög mikið áhyggjuefni. Þessum munum við breyta. Hvað til dæmis með strandveiðar og annað því tengt? Það er náttúrulega allir sem að vilja að raunni geta farið út á sjó og veitt í sóðið. Já, strandveiðar eru, þetta er svona rómantísk hugsun að allir geti keft sér bát og farið út að róa. Fiskveiði auðlindin er takmarkað og við lærðum af því hér á árum áður en að kvótakerfi var sett á, þá gátu allir farið út og veitt, þangað til við stóðum frammi fyrir því að fiskurinn var uppurinn. Mm-hmm. Þannig að þess vegna var komið á kvótakerfi sem að var fyrst og síðast til þess að stýra nýtingunni á auðlindinni. Ef að þú ert með strandveiðar, ef að þú ert með línuívilnun, ef að þú ert með einhverja potta og byggðakvóta og allt þetta, þá ertu að taka, þá ertu að stýra hver fær að nýta auðlindina. Og ég held að við þurfum að fara mjög varlega vegna sem við erum alltaf að taka frá einum og gefa hinum. Það sem að íslensku sjávarútvegur hefur fram yfir sjávarútveg í öðrum löndum er það að hann er ekki ríkisstyrtur og hann hefur þurft að fara í gegnum hagræðinguna sjálfur. Þannig að ég treysti þeim sem að eru sérfræðingarnar í sjávarútveginum til þess miklu betur heldur en okkur stjórnmálamönnum að útdeila heimildum hingað og þangað. En við þurfum að horfa á kerfið í heildsinni. Það eru jákvæðar hliðar á strandveiðunum, það er líf í höfnum og hér í Sandgerði og í Garðinum hefur þetta skapað dýrmætatekjur, þannig að við þurfum að skoða þetta allt saman í heildsinni. Ok. Ef við tölum aðeins um þig sjálfa, þú ert búin að vera þingi síðan 2007, er það ekki rétt hjá mér? Jú. Varst þingflokksformaður í hvað, 2 ár núna á þessu kjörtímabili? Já. Fjarveru Illuga Gunnars? Já, ég tók við þegar að hann fór í leyfi. Já. Og hélt áfram eftir að hann kom, en svo var okkur skipt. Já. Aftur í sumar, eða í haust sem leið. Já, þú varst svolítið ósátt við þá ákvörðunni, ekki? Já, ég var ekkert sátt við það. En svona er lífið í pólitíkinni, það er ekki alltaf jólin, en nú ætlum við bara að vinna þessu kosningar og þá skapast alls konar tækifæri fyrir okkur hér og fyrir flokkinni heilt vonandi. Stefnir þú að því að fá ráðherrastól ef að þið verið í ríkisstjórn eftir kosningar? Ef að mér tekst að ef ég næ því sæti sem ég sækist að sem oddvitalistan og ef að mér tekst að ná því fylgi sem að við erum að mælast með í könnunum, við erum að mælast
Sjálfstæðisflokkurinn í Suðurkjördæmi er að mælast með mesta fylgi allra flokka í nokkru kjördæmi á landinu. Mm. Og það er árangur sem ég vil ekki bara sjá í könnunum, það er árangur sem ég vil sjá koma upp úr kassanum. Mm. Og ef það er, þá er einboðið, það verður ekki hægt að líta fram hjá Suðurkjördæmi þegar og ef við fáum tækifæri til þess að taka sæti í ríkisstjórn. Mm-hmm. Það er Suðurnes sem er annars sem ekkert rosalega marga ráðherra síðustu árin. Nei, það er bara komið tími til þess að við fáum ráðherra hér sem er best fyrir hagsmunum svæðisins og kjördæmisins alls. Mm-hmm. Andrúmsloftið á Alþingi á þessu kjördæmili hefur kannski verið upp á marga fiska. Farðu aldrei leið á því að það þurfa að mæta hana og rífast? Maðurinn minn segir, hann gantast með að sé ágætt ég fái útrás fyrir rifrildið í vinnunum þannig að ég voru að blíð og góð því ég kem heim. Nei, auðvitað hefur þetta ekkert verið alltaf skemmtilegu tími núna þessi síðastliðin 4 ár. Og ég náði svona í skottið á fyrir hrun tímabilinu. Ég var þingmaður í óbreyttu stjórnarþingmaður í 18 mánuði fyrir hrun. Og það var allt öðru í sig og ekki bara því að maður var í ríkisstjórn heldur var samkomulagi mann á meðal mun betra og allt öðru í sig heldur en það er núna. Það hefur svo margt gengið á. Það er hrunið og allt sem því fylgir, það er landsdómsmálið og það er grundallar ágreiningu sem að hefur verið um mjög mikilvæg mál allt þetta kjörtímabil. En ég hef trúað því að þetta sé nú aðeins farið að lagast og ég bind mikla vonum við það að þegar við höfum kosið okkur nýtt þing núna í apríl, veljist þær inn fólk sem er tilbúið að vinna saman og starfa saman. Það okkur ber jú skylda til þess, öll sem erum í stjórnmálum, að mynda hér starfhæfa ríkisstjórn og við verðum að vinna saman þvert á flokka. Mm-hmm. Vegna þess að hér tíðkast ekki meirihlutastjórnir, eða sem sagt eins flokks meirihluti, allavega ekki ennþá. Og þannig að við verðum að vinna saman og ég hef alveg trú á því að við getum það ef við leggjum okkur allt fram og ég er svo sannlega tilbúin til að leggja mitt að mörgum allavega til að það svo með verða. Þú ert búsett hérna í Reykjanesbæ. Já. Hvernig er að búa hérna? Frábært. Algjörlega frábært. Við fluttum hérna fyrir tæpum 3 árum eftir að ég var sem sagt kosin á þing upphaflega 2007 í Suðvesturkjördæmi, var þá búsett í Garðabænum, en er Keflvíkingur að upplagi og fætt hér og upp alinn og minn fjölskylda er hérna, þannig að fyrir mig var það alveg sjálfsagt mál að flytja hingað og maðurinn minn sem er reykviskur akureyringur, það var eiginlega hans hugmynd þegar þetta kom upp á sínum tíma þannig að það var auðsótt mál að ná honum hingað og strákarnir minni tveir eru orðnir mikla Keflvíkingar þannig að okkur líður mjög vel hér fjölskyldunni á Heiðarbrúninni hérna með útsýni yfir kirkjugarðinn og yfir gamla bæinn þannig að hér viljum við vera. Ragnheiður Elín, takk hjálega fyrir komuna. Takk fyrir mig.